Croeso I Ochr Un. Mae'r band nesaf yma wedi creu dipyn o stŵr yn ddiweddar efo cyneuon fatha llosgwch y tŷ I lawr a lladdwch eich rhieni. Ond wrth lwc, mi oedd I rhieni nhw'n ddigon caredig I ddod â nhw fyny I Gaernarfon I wneud y sesiwn yma. Dyma Y Ffug. Billy a Iolo, croeso I Ochr Un. Diolch yn fawr iawn am ddod draw. Dych chi yma achos dych chi yn fand poblogaidd iawn ar hyn o bryd. Dych chi wedi bod yn gwneud lot o stwff yn ddiweddar a gan gynnwys EP newydd. Iolo, falle sa chdi'n gallu sôn chydig bach am yr EP wrtho fi? Mae'n EP 6 track. Mae'n eitha amrywiol, I suppose. Mae stwff really fel ymacledig ono fe, fel eitha psychedelic, I suppose. A wedyn mae fel stwff mwy eitha punk rock ono fe. Ond mae'n neis, I suppose. Mae'n rhoi dangos spectrum ni fel band, I suppose. Ie, achos sim genre dyn ni. Dim really. Ni'n newid trwy amser. Wel, bynnag ni'n teimlo fel, I suppose. Dych chi wedi ffrwydro I lygad y cyhoedd yma yng Nghymru dros yr misoedd dwytha. Sut dych chi'n teimlo mae pethau wedi mynd, achos dych chi'n mynd ers llawer, no dach? Na, dyn nhw'n licio... Just blwyddyn diwetha, o. Dyn nhw'n licio meddwl bod ni'n taflu paint dros ddwylliant. Dyn nhw'n just yn trael neud un Mark Rowsett. Neu trael gweld rhyw fath o newid falle nghyfryngau neu yng Nghymdeithas Cymru, a newedig yn y scene rock. Fi wedi gweld lot o fel petai ffrwydiau wedi digwydd o ran bandiau ifanc,
A fi'n hapus just bod y scene yn eitha fywiol lawr yn De Gymru. Ie, chi'n teimlo bod yna lot o fwrlwm yn ochrau Cerfyrddin a Preseli a'r ardal yna i gyd. Dwi'n credu bendant fod e. Fi'n teimlo'n eitha lwcus bod ni ar label, fflach, bod gyda ni fel Bromas, a mae gyda ni fel Castro, mae ni fel trifecta, gorllewin. Ydy grwpiau eraill o'r ardal yna yn hanesyddol yn ddylanwad yn chi, achos gen ti lot o syna pobl fel Malcolm Neon a datblygu a felly. Ydy bobl fel yn ddylanwad ar eich cerddoriaeth chi? Yn bendant i fi o ran geiriau o'r emotif a gwleidyddiaeth, bys ni'n gweud bydde yr arglwydd David Edwards yn bendant yn ddylanwad arna i fi yn dwlu bych o Malcolm Neon. Malcolm Neon o dda, a definitely o symudiad. Ond hefyd fi'n tynnu o stwff megus o'r gogledd, like the Tystion, Super Furries yn bendant, Manics Brall y Gogledd, Llwybr Lleithog. So, popeth, really, o Gymru sydd wedi dylanwad i fi. A lot o stwff punk rock fyd. Ie, mae rhyw deimlad yn ddiweddar bod bandiau ifanc Cymraeg yn dechrau ffeindio hun yn wleidyddol eto. Dych chi'n teimlo bod chi'n rhan o hynna? Falle ddim yn wleidyddol, ond fel... Dwi'n treol wneud rhyw fath o newid, does dim gyda ni really fel manifesto heblaw am cerddoriaeth, really. Siarad fel crybych i'r 21st century. Ie, treol dod o bach o newid mewn yr scene a just mewn i ni fel Cymru, achos heblaw am ni, fi'n credu fel gwlad, fel cenedl, dwi'n eitha screwed, heblaw bod ni'n gallu cael rhyw fath o newid yn ein ffordd ni'n gweld yr iaith trwy cerddoriaeth, achos mae ffrindiau dy fi, so os ni'n rhaid cartrefi Saesneg, bys ddim really wedi cael unrhyw diddordeb yn yr iaith. Ond maen nhw'n gwrando cerddoriaeth Cymraeg yn meddwl, mae hwnna'n good, fel fi'n credu dyna'r ffordd da ni'n mynd i gallu parhau fel Cymru yw trwy cerddoriaeth a'r cyfryngau fi'n credu, a'r celf y de.